Pan ymunodd Nia Davies a staff Academi Pêl-droed Abertawe ymysg Gorffennaf 2000 a 14 roedd hi'n torri tir newydd fel y ferch gyntaf i gael ei phenodi mewn swydd hyfforddi gydag unrhyw Academi ymysg clybiau Uwch Gynghrair Lloegr. Mae bellach yn edrych ar ôl datblygiad y merched yn ogystal â rhannu cyfrifoldeb hyfforddi tîm bechgyn dan 10 oed yr elyrch. When I shout go for you guys, you go in and start your keep uppies. 2 blwyddyn yn ôl pan nes i dod mewn i'r system, o'n i wedi synnu really i gweld y safon. Nhw'n gallu gwneud llawer o lot mwy o tricks na fi, a maen nhw'n 9-10 mlwydd oed. Maen nhw'n chwarae mewn games programme sy'n cael ei edrych ar ôl gan y Premier League. So, athyn ni chwarae Chelsea, Liverpool, QPR mewn tournament wythnos diwetha. Dyn ni wedi chwarae Arsenal, Tottenham, top tîmau yn y gwlad. So, maen nhw'n cael cyfle anhygoel i chwarae a datblygu game nhw. What's going to really help us know our next decision? Because then you know whether to turn or bounce it back, okay? Ready? Off we go. Yeah, keep going, Grease, I've got it. Yn ysgol oedd just like mixed team, ond oedd o fel o'na 2 ferch ar y tîm, neu falle dim weithiau. So yn ysgol oedd o'n gyd o hyd yn bechgyn a merched yn di mixio fyny. Ond oedd dre newydd gyda section ferched. Oedd o'n newydd, dwi'n meddwl, gyda, pan nes i dechrau'n 7 mlwydd oed, o'n i'n chwarae gyda fel ferched oedd yn 10, 11, 12, so oedd o'n under 12's team. So o'n i'n ifanc, o'n i'n cael stuck mewn gol weithiau i dechrau, just achos o'n i'n technical iawn adeg yna. Ond dwi'n meddwl yna helpu chwarae yn erbyn merched oedd yn hyn na fi. So ys i chwarae gyda nhw tan o'n i'n 17, 18 rhywbeth fel yna, a wedyn ys i'n mynd i chwarae efo TNS am blwyddyn yn League yn Lloegr. A wedyn ys i'n mynd i America wedyn ar scholarship am blwyddyn a hanner nes i byw fanna. Yn Oklahoma. Pre-season, oedden ni'n treino 2 waith o'r diwrnod. Draw yma, cyn mi mynd, oedd o probably 2 waith o'r wythnos neu 3 waith o'r wythnos max. So oedd o'n sioc i'r system. Yn off-season wedyn, oedden ni'n neud fel strength and conditioning work. Ac yna tro gyntaf o'n i wedi fel codi pwysau a stuff fel yna. So oedd hynna rhywbeth newydd i mi pan nes i mynd allan yna. Nes i dod yn ôl ac o'n i'n mynd really siŵr be o'n i eisiau gwneud. O'n i'n gwybod o'n i'n caru pêl-droed, hoffi chwarae. So nes i dechrau wedyn hyfforddi. So nes i wneud y Leaders Award trwy'r FAW. A wedyn mynd syth ar i wneud C-licence fi. Nes i dewis i mynd i prifysgol yn University of South Wales yn Pontypridd. I wneud Sport and Exercise Science degree. Ac nes i cael cyfle i wneud B-licence fi trwy'r prifysgol. So oedd hynna'n ffodus iawn. What can you improve on a little bit? What's going to make it easy? Communication, okay? Ar ôl fi gorffen ail blwyddyn fi yn prifysgol, nes i cael galwad gan Swansea Academy i basically cynnig fi swydd llawn amser i wneud like, girls coordinating. O'na tîm gyntaf ferched y Swans. O'na dim byd fel o dan hynna, fel i ferched. Nes i dod mewn, nes i cymryd y swydd, achos oedd yn anhygoel, o'n i'n really expectio rhywbeth fel yna. Protect the ball, well done. And that one's gone, off we go, next one. Dwi wedi bod yn ffodus iawn yn y 2 blwyddyn dwi wedi bod yn Abertawe. Dwi wedi bod 2 waith i De Africa, i Cape Town. Nath under 19s ni mynd yna i cystadlu mewn tournament. So wnaethon ni fynd allan wythnos cyn y tîm yn allan i wneud fel hyfforddi yn y cymdeithas a codi'r profil o bod y Swans yn dod yna achos mae'r Premier League yn so enfawr dros y byd. Oedd hynna'n rhywbeth cyffroes i nhw yn Cape Town. Athyn ni mynd i Dynwn Township blwyddyn yma a oedd y plant yn troi fyny heb sgidiau, heb sana, just efo like, crys ti a shorts a. Ond oedden nhw gyd just yna achos oedden nhw'n like, caru pêl-droed. Ond ar rhai darna o'ch chi'n meddwl, quite emotional achos oedden nhw'n efo llawer. Ond oedden nhw gyd efo gwyn ar gwyneb nhw achos oedden nhw'n hoffi wneud y pêl-droed. Oedd yn experience of a lifetime, so yeah. Mae'n anhygoel i fod mewn clwb fel Abertawe. Dwi'n ddiolchgar o cael y cyfle i wneud hyn. Dal di syncio mewn 2 blwyddyn mewn i'r swydd, really. Ond ie, dwi jyst eisiau trio helpu'r plant cyrraedd lle maen nhw'n gallu. A trio cael gymaint o bechgyn yn y Academi mor agos maen nhw'n gallu at y first team. A gobeithio cadw fel mwy bechgyn o Swansea yn chwarae i Abertawe yn y diwedd.